Trí dó hean náid be Di riomh brianún seo go léamh chuide dó den nuacht don ine an fiche héanú lá míúil ráhíle sa seachtaí agus mar a dúirtme I gcuide héin bu é ar gara Jeff Sessions an tar daine díblethe mór héama na nuacht a neamh. Tá fiúnach an uachtaráin ag créime na dáimhe tá idir an bheirt cosúil. Tá na nuachtáin librálacha New York Times ina measc ag golacha le scéal na golatínach faoiare, neadidir céird a haring Gwydion scéal iad mar bhí siad ag tuairt neamhart dó gwydi le déanaí. Scéal eisteach, scéal margaíocht ar sílim ag tuairt le fios go bhfuil an Israel, go bhfuil Israel ag tuairt chabhrach do ísportaí an chugaí sa tíre go rúmda chur soláthar agus le héad sreasna an teorainn lár na híthe. Níos mó gama leisceil chaith mé an tamadóir a áil arís déanam an botún seo gach lá so rais Jan arís níl mór an fanne fáci go rute ach roi me go dtí éonóméidíoch agus tá sé tosathe agam inis. Ní ddóilem go mbeidh muid a labhairt róad den neamh ach idir an dáilín feicim go meánaí an daoine ar bhar an nuacht tá níos georaithe ná níos faide agus tuigim go má dóibh. Choróma óis hé Railín O.J. Simpson ag rá go neamhgheallraíthach go rá sír ó achran aige. Well, má sé an tú sin. Locht na hete deise ag teacht chun tuisceanna go toban go bhfuil an áireachas sláinte mhaol. Mar hampla Patrick Murphy. Nílas agam cé ach is cosúil go bhfuil sé in Doylestown, Virginia. Deir sé ní chuimhneam níos mó cén fágar heas mé ina aig. Sin iad tacaí óirí níl tóirime go cén tóirime bhí acu bhíné. Ná bacam is leis na scéalta seo. Níl istá go min náide céir tarsúil sna Hudson Yards Nuacht ach bháin go bhfuil Tollán á Iodáil ghlacam leis chun Iodáil leis an ráchairt nua seo ar phréannachaí. Ach tá muoinú nó aspa muoinethe ag churmáil ar an tionscadal le goiteanna. Ach tionscadal forrásach uaillmhíonach fionsraíocha tá agus ghuim ra dé Nílas agam cad is Playstreets an cosúil gur scé méigin chun páistí chur ag súgra ar shráideanna Nuacht. Ba shratasún fada a ghearr
effig an Meiriceá ach cosúil go bhfuil an muoinú asisiríos dó agus tugtar le fios go bhfuil I gníomhairí ag troid son an cheart sprí a bheith ag dhaoine. Ceach go leor. Deireadh I dteideal an mhár nuachtar seo gur bheith an alt-right ach tá sé sin ró chrín. Tá muid ag caint cíns lucht na héite deise san Eorop sa chás seo san Iodáil. Agus seirtá ag gceist leis scéal, seirtá sa scéal ná chuir síos ógánaí Dyn chuid is mó ó thuaisceart na Iodáile. Tá ag taistil amach go dtí na pointí achrannacha is tócha idir an Iodáil agus an Libia chun stop a chur le inimirce na nídeanatha. Tá na hógánaí seo chun monatóireachta dhéanamh, fearre is tócha, fearre a dhéanamh na longa atá tuairt chúnamh do na dídeanatha agus á sábhail agus I ggéire choristeach orthu agus bach a chur leis an gúnamh atá chur a fáil do na dídeanatha. An rud a aightar go bog, cáiltar go bog é. Tá banc ceannis na Cheorpa trís imleacán táirgíochta san Iodáil a spreagach an fáisrís ach céir de Harlíonn nuair a stoppan an muoinú spreagcha. Well, feictear amach sa scéal seo ach ní bhuaithe sibse amach mar ní dheacha mé chomh leis. Ní déag-ochtú sé nár bhliaíntaach é. Céir de Harlíonn sin deide leis an uachtarán Ronald Reagan a chóirú cánachs na Stáit Aontaithe a chur I gcrích. A chóirú cinniúnach agus san chóirthach a ba é agus is mó is bhuailí nach bheice muid ríise go cinnte ní faoin uachtarán Donald Trump. Is deacair idir an scéal teacht spiridochtú sé. Tá bhainneann seo le iarrachtaí an uachtarán Donald Trump chóras cánach na Stáit Aontaithe athrú ó bhain. D'éireocht leis dá meach sé sásta comhaibbrú leis na poblachtánaí ach cain éonar is é agus is beag seans go bheice muid le héad ríis agus na poblachtánaí I mbun cogaí
inbhealnach, inbhealnaí. Tá na Muppets eis, tá speantas faoi Jim Henson agus na Muppets thuispeint in Queens agus tá léirmheas Nuacht an léon jobh. An scanán John Kirk. Tá Christopher Nolan sílim tar éis scanán nua tar bhainm John Kirk ag chuir síos aslanú na saidúirí as John Kirk sa bhliain 1939. Ní cearcha nach agus tá léirmheas ó man nóla deargus hábháil coscrach agus léanmhar na drúpaí. Scéal folanca ach martha. Caithme rud a cheicáil sa bhucláir an seo. Bhaid me reislific an second. Marthanis. Tócha, marthana a dúirt mé agus sílim gur féidirlim an foclaiste nóid. Ach clúithí mé le marthanas. So, scéal marthanis. ExxonMobil. Well, má híl tú go rá cóir ceiste ó cían ExxonMobil. Ní rá tú leat féin. Is chosúil gur thug ExxonMobil faoi Cheannas Rex Tillerson or bé ara gnóthaíochtrach na Stát Aontaithe na sé dúchlan rialtas Meiriceá go dtíobhann has siad a gcuine na gcuine díobh smachtmhánaí an rúis agus dá réir sin curú fíneáil $2 billion a bhar nó nílann $2 billion ach bhuile ghrim na láimhe dóibh ach tá speanann sé an dearcha atá ag ExxonMobil i dtíobh uimhir a haon gnó dhéanana leis an rúis agus uimhir a dó an meastartach chuir na Stát Aontaithe. Well, sin an tamadóigh búlam agus tá an táilín mar níl mór an uile le ráthagam. Bhí mé ag caint faoi luaim é Fresno sa teideal súil go bhfuil sirí ag tarraing tar an mhaile sin tá 200 díosúnathe siríocha agus tá sé seo ag chur bhrú ag tástáil ábalteachta na carach sin deileáil le díosúnathe. Tá Major League Soccer MLS tar éis túsa chur le chóras éicheanna. Ní rá le hé deacham go dtí seo bhí siad ag brath go hiomlán réiteoirí. Níl is sagam am léon rud deile le rá agam couple of frása sin méid. Má tá tú láinzíd féin tá tú leheadach. Man mín leat pósa ach pósan tó tá tú ag chur de bhéide i sealan. Tá an mhór scéir wacaneach chósta na hastráide. Bhíonn faoimhar le héan rud chuir an a thugann dúchláin dí fashion ó nósannaí nó le héad.
An gá rud téisiúil a bheith an gá bainte bheith rud téisiúil a gnéas ní mamlan cínta faoi sin caiim me wacht na bhí anna faoi. Má thógann tú drug heroin mar hampla tá tú ag gcíre bheithar na ribí sin ceann nuad am. Céir le ná bí cheart an focail fáil agus an focail sconsa bheith agamach. Ní úsáidtim minic I leorí, úsáidtim an focail chláí go raibh minic. Más brethebh nó fisríthóirthú a bhfuil baint agat leis ó gás tá chuimhlint leasa agat nach bhfuil má tá fíocha agat tá tú féitiúnach. Sinna méid sílim, chuir méid deire lei sin ach a bháin rá libh mar san dúil bhíoch lá iontach agah agus cuim rá té oribh go léir. Slán tamilín.